gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Samơ̆ ră anai, tui Markô črăn 16, mơ̆ng glông 15 truh pơ glông 20. Laih anŭn Ñu laĭ kơ gơñu: Gih nao bĕ pơ djŏp lŏn tơnah pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Hlơi đaŏ gưt hăng tŭ bơñuh amra tơlăk. Samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ gưt amra dŏm kơđi. Tơm bruă pơpŭ anai amra kiă tui ƀing pô đaŏ gưt. Mơ̆ng anăn Kâo, gơñu amra pơruai yang sat. Tui pơhiăp tơlơi pơhiăp phrâo, gơñu amra mă ala. Hăng tơdah gơñu mơñum djơ̆ jrao djai, gơ̆ ƀu ngă ruah kơ gơñu ôh. Gơñu amra ăt tơngan kơ ƀing tơm ruă, hăng ƀing anai amra suaih. Anŭn laĭ pơhiăp tơm gơñu: Yêsu Khua yom hĭ pơ adai, hăng dŏ gah hnuă Khua Yang Adai. Bơ gah gơñu, gơñu nao hmư̆ brơi ƀơi djŏp anih hmâo Khua Adai mă bruă tơm gơñu, hăng pơsit hiăp yua mơ̆ng tơm bruă pơpŭ nao rơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ƀơi mơ̆ng mă, tơma tơyŏng tơ̆ng kơ ta hmư̆ hră Adai, Yêsu Khua Ñu kiăng ƀing ta: Gih nao bĕ pơ djŏp lŏn tơnah, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Ñu kiăng rĭm čô ƀing ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Hrơi anai, ta mă bruă lu đơi. Samơ̆ ta ƀu ngă gơ̆t Yêsu Khua kiăng ôh. Hrơi anai Ñu đĭ hăng Ama. Ñu kiăng brơi kơ ta Jua Adai. Ta pơđŏk hră Adai rĭm hrơi. Samơ̆ ta ƀu hluh ôh, ta ƀu thâo ôh. Jua Adai dŏ tơm ta. Ñu git gai wai lăng brơi kơ ta. Gum ta thâo krăn ngă gơ̆t hiam Yêsu Khua hăng ƀing ta. Anŭn yơh, Ñu kiăng ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Ta ngă gơ̆ng gơ̆t. Ană tơnah ta thâo krăn, ta ƀu hmâo hơget hơget ôh. Lơ̆m ta ka mŭt đaŏ, ta ƀu thâo ôh Khua Yang Adai Ama ta. Samơ̆ tơdơi anai ta mŭt đaŏ, ta thâo krăn Khua Yang Adai Ama ta. Khua Yang Adai Ñu khăp kơ ta. Ñu brơi kơ ta Ană Ñu Yêsu Kristô Khua. Ñu wăn kơ tơnah hăng hơdip glaĭ. Yua kơ ta, yua kơ mơnuih mơnam ta, yua kơ Ñu khăp kơ ta. Hrơi anai Ñu kiăng ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Ta ngă gơ̆ng gơ̆t. Ñu kiăng ta gơ̆t. Ñu kiăng ta prăk, ƀu djơ̆ ôh. Ñu kiăng ta kông ngăn, ƀu djơ̆ ôh. Ñu kiăng ta čơkă Khua Yang Adai Ama. Ñu kiăng ta čơkă Yêsu Khua, Khua ta. Ñu kiăng ta čơkă Jua Adai. Git gai wai lăng brơi kơ ta. Lơ̆m ta hmâo ƀu Jua Adai, Ñu pơtô brơi kơ ta. Gum ta thâo krăn ngă hơget hiam Yêsu Khua kiăng. Ñu kiăng ta nao bĕ pơ djŏp lŏn tơnah, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Anŭn yơh, hrơi anai, ta mơak. Yua kơ ta mŭt đaŏ. Yua kơ lơ̆m ta mŭt đaŏ, ta thâo krăn Ama ta ñu khăp kơ ta. Ta thâo krăn Yêsu Khua khăp kơ ta. Ñu ăn kơ tơnap hăng hơdip glaĭ yua kơ ta. Ta bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Yêsu Kristô Khua. Hăng ta rơkâo Pô Jua Adai tơm ta. Git gai wai lăng brơi kơ ta. Gum ta ngă gơ̆ng kơ Yêsu Kristô Khua. Gum ta ngă gơ̆ng kơ Ama ta, ñu khăp kơ ta. Tui anai, lu đơi, ană čơđai ta aka thâo krăn Ama ta. Rĭm čô ƀing ta ngă gơ̆ng kơ ñu. Gum ƀing aka mŭt đaŏ. Hrup kơ ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai Ama ta. Tơlơi mơak klă rĭm hrơi, ta pơđŏk, ta gih kơ tơlơi iâu laĭ hăng ñu. Rơkâo ñu bưp brơi hiam kơ ta. Hăng gum ta thâo krăn ngă gơ̆ng hiam Yêsu Khua kơ. Anŭn yơh bơni kơ abih bang ta, gih kơ tơlơi iâu laĭ mơ̆ng sĭn brơi tơlơi mơak, bơni kơ Khua Yang Adai, hăng bơni kơ Yêsu Kristô.